GHADC-o a·dok sorkaride jak on·pana bil dongja, Tura MDC agana. Meghalaya Chief Minister HNLC-ni bidingo ma·mong baksa agangrikna Delhiona re·angenga. Congress MLA-rang MDA-o bakrimaniko ra·piljawa. A·doko so·so jengjeng ong·engoba MDA sorkari simsakjaenga ine Mukul Sangma matnanga. Shillong Malkini Liew Dorbar Shnongko skotong minister oprake on·a. GHADC-ni gital CEM-ko jegalaniara politics-ni gita didianisa ine CEM ma·kanga. Garo Hills-o Rakesh Newalko jegaltoke office picketing-ko ong·atna ja·ku de·anga. Da·o mongsonggipa koborrangko knae ra·angskana. District Council-ni kamrango a·dok sorkari aro minister-rangde District Administration gita ba Police Department-ni gitaba jak on·pana bil dongjachim ine Sombar salo Turani BJP MDC Bernard N Marak talataniko on·angenba District Council-ni kamrango a·dok sorkarini jak on·paronganiara namen krani ong·jaenga ine parakataha. Marakni parakatani gitade, 2002 bilsion Sixth Schedule baksana State Government aro Council of Minister-rangni daitoni gimin Guwahati High Court-ni gita raiko on·anichi District Council-rango sorkarini jak on·paniko kachari champengatahachim aro District Council-rangko chalaianio Governor-nasa chu·gimik bilko on·ahachim. District Council-rangko chalaianio minister-rangnade maming bilko on·jahachim aro a·dok sorkari ba minister-rangan District Council-ni kamrango jak on·genchimode tribal-rangni a·jao jakgitelanian dongjawaha ine Turani MDC parakataha. A·dok sorkari A·chikrangko cha·bokna jotton ka·engachim ine janapatengon ia sal somairango manderang pilakan an·tangtangna on·gimin bilrangni gimin ma·sitokaha aro uamang an·tangtangni bilna dakgrikaigen ine Marak parakataha. Shillongo katchipe dongaigija gital CEM N Jeromko mikkang para gronge manderangni ma·sigijanirangko agan talate on·na nanga, ong·jaode kamtangko watsrangna nanga ineba Turani MDC parakataha. Minggipin kobor, maming niam donagri Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC bobil dol, sorkari baksa agangrikna kusi ong·aniko parak man·ahani gimin, Mongolbar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Delhiona re·ange Home Affairs Ministry-ni official-rangko grongegnok. Iani bidingo kobor ra·timgiparangna talataniko on·angengon, ua Mongolbar salo Delhiona re·ange HNLC bobil dolni agangrikna on·enggipani bidingo ma·mong sorkari baksa agangrikgen ine Sombar salo Chief Minister parakataha. Mongolbar salo anga Delhiona re·angengaha aro Delhio anga MHA-ni official-rangko gronge HNLC bobil dol baksa agangrikani bidingo chanchirimanggen ine Chief Minister parakataha. HNLC bobil dol baksa agangrikna a·dok sorkari ku·baltimgipako seokna kamrangko ka·engaha aro iara adita sak manderangni bimingrangko sandie donmanaha ineba Chief Minister parakataha. Chinga ma·mong sorkari baksa agangrikani ja·man nanga gita uiataniko man·soahaode HNLC bobil dol baksa agangrikna ja·kurangko de·anggnok ine Sangma aganaha. Re·anggipa February-ni 9 tarikon HNLC bobil dol sorkari baksa agangrikna tariani bidingo seachi sorkarina uiatahachim. Champengako man·gipa Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC bobil dolni palo agan chakdilnagipa mandeko seokna gita a·dok sorkari chanchie donmanaha ineba Pa Sangma parakaha. Chinga iana skangan kam ka·enga aro HNLC-ni palo agan chaknagipa mandeko seokna gita manderangni bimingrangko nie donmanaha. Indake Ministry of Home Affairs, MHA, aro ma·mongni ku·atako man·jokon chinga iana re·chakatgnok ine Chief Minister Sombalo kobor ra·timgiparangna aganaha. Minggipin kobolko knae ra·angskana, NPP-chi dilenggipa MDA sorkario bakrimaniko on·ahani gimin Meghalaya a·doko Congress dolni sakbonga MLA-rangko suspend ka·na ba Congress dol member ong·aniko dontongatna gita All India Congress Committee, AICC, bilko on·ahaoba Congress MLA-rang MDA sorkario bakrimaniko ra·piljana gita tik ka·angskaha. Sombal salpaksachibara Congress dolni sakbonga MLA-rang kontaknimangna tom·e mikkangchi ja·ku de·gnini gimin chanchirimangaha. Tom·a matchotani ja·mano kobor ra·timgiparangna uiatengon da·o dipet uamangko Congress doloniko ra·galchina AICC-ni ge·etgipani bidingo uamang maming uiatanirangko man·soa dongkuja ine Congress MLA PT Sawkmie parakataha. Meghalaya a·doko Congress opposition dolo ong·a intalan Congress MLA-rangni constituency-rango maming namroro silroroani kamrang dongjaha ine janapatengon da·o uamang MDA sorkario bakrimengoba a·dokni nangchongmotgipa kamrangnade ku·rangko on·angaikugen ine Sawkmie parakataha. Pilakni namgninan chinga term bon·kuja skalde MDA-na chakpaanirangko on·angkugen ine Congress MLA aganaha. Congress dolni sakbonga MLA-rang MDA sorkario bakrimaniko on·manahanigimin uamangni bakrimaniko ra·pilgija batesa a·dokni dingtang dingtang nangchongmotgipa kamrangko chu·sokatna gita uamang sorkariko bilakatna dakchakgen ineba Sawkmie parakataha. Sawkmieni aganani gitade a·doko ILP-ko ra·gatchina dabiani, simarango meligrikgijani, Khasi aro Garo ku·sikrangko Eighth Schedule-o ra·gatani bidingo Congress MLA-rang MDA sorkarina chakpaaniko on·enga. Congress dolni sak 12 MLA-rang All India Trinamool Congress, AITC-o napangani somoiode mainigimin AICC ku·rangko on·jaha ineba ua Congress dolni sakbonga MLA-rangko suspend ka·na agananigimin sing·dongaha. Minggipin kobolko knae ra·angkuna, Meghalaya a·doko so·so jengjeng ong·anirangko nikna man·engoba MDA sorkari da·onan simsakna gisiko nangjaenga ine opposition dolko dilgipa Mukul Sangma matnataha. 2018 bilsio chinga a·dokna tom·tomaniko ra·baa baksana pilakni gitan namroro silroroani gnangsa MDA sorkarina pakwate on·angahachim, indiba da·onan a·dok sorkari simsakna gisik nangani dongjaenga ine Sangma aganaha. Sangmani aganani gitade, a·doko so·so jengjeng ong·anirangko namatani pal MDA sorkari gipin kamrangosa gisik on·batskaengachim, kamrangko ka·anio ia sorkari gisik on·gija kamrangko ka·enga aro uamang ian dake kamrangko ka·angkua ong·ode obostarang namjabatanggen ine All India Trinamool Congress, AITC-ni dilgipa Mukul Sangma aganaha. Batanggimin jasani gisepon Shillong songjinmao IED bomarangko gopretatan baksana petrol pump-rangoniko ra·seke ra·ahanigimin opposition dolni dilgipa ia kattarangko aganaha. Shillong songjinmao AK silchidarirangko ra·bite maming kenna gri petrol pump-rangko dake dakaniara manderangna namen kenchakna nangani ong·enga ineba Sangma aganaha. Sangmani parakatani gitade, a·doko so·so jengjeng ong·anirangko champengna gita ua State Security Commission-ni tom·anirangkoba ong·atchina aganahachim, indiba uni agananiko a·dok sorkari knachakjaha. Minggipin kobol, Shillong Malkini, Kal Malkini, Leo Dorbar Shnongko Skotong Minister Ampareen Lyngdoh aro Pantin J Lakadongni dongpaanio oprake on·angaha. Skotong Minister tom·anio aganengon ia indakgipa project-rang namen an·chingna gamchatgipa ong·a aro manderangni janggi tanganirangko dingtangatna dakchakbeani ong·gen aro ian ia jolni nokking 25-ni manderangna namgni ong·gnok ine aganangaha. Ia indakgipa project cholko man·enggipa manderang mangmangsan ong·aija, indiba songjinmao dongenggipa manderangna bang·en namgni aro cholrangko on·gen. Wilwilao dongenggipa ramarango ramasamni nalarangko rongtal an·tale rakkianinaba dakchakani ong·gen. A·dok sorkari songjinmani aro songadamni manderangna janggi tangani cholrangko dake on·na mikkangchi kam ka·angkugen ineba ua aganangaha. Malki Dorbar samtangtango dongenggipa an·tangtangni biaprangko rongtale rakkina krimkro mele nangrimna nanga, ku·mong mele joltangko nitoatna rongtal an·talatna nang·ni angni jakon ong·a, ineba Skotong Minister aganangaha. Ia program ong·atgipao sak 25 manderang jean ia project-ni namgniko man·pahachim, uamangna chabirangkoba Skotong Minister, MLA aro MDC suale on·angjolaha. Gipin kobolko knae ra·angtaina, Garo Hills Autonomous District Council, GHADC-ni gital Chief Executive Member, CEM, Rakesh A Sangmako jegalaniara politics-ni gita didianisa ong·enga, maina jegalenggipa dolrang politics-ni gita ja·kurangko de·enga ine Sombar salo Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakataha. GHADC-ni gital CEM-ko ra·galchina dabee Sombar salo Garo Hills gimikni NGO-rang GHADC office-ona naprangenba jegalanirangko dakangtokahachim ine nikna man·a. Gital CEM-ko ta·raken ra·galpiljagenchimode ia antigimikan GHADC office-o jingjengatanirangko dakangkuna gita NGO-rang ka·mik kenatengachim. GHADC-ni gital seokako man·gipa Rakesh Sangma, A·chikni dakbewal rikbewalko ja·rikjani giminsa NGO-rang jegaltokengama ine sing·on, Rakesh-ko a·songni dongimin niamrango pangchakesa CEM-na seokaha. Uni gimin ua jatni dakbewal rikbewalko ja·rikani kattade dongjachim ine Chief Minister parakataha. CEM Rakesh-ni ning·o GHADC-ni gital Executive Committee antiani gisepon jabrini dormahako on·e ia dal·begipa ra·beaniko namatna man·aha aro ian ramram katta ong·jaha ineba ua NGO-rangko ma·sichakchina gita mol·molataha ine nikna man·enga. Minggipin kobolko knae ra·angtaikuna, Garo Hills-ni dingtang dingtang NGO-rang, nokmarang aro A·chik a·songni manderang apsan ku·monge Sombal salo dal·begipa tom·bimonganiko GHADC office mikkango ong·ate Rakesh Newal Sangmani kosako jegalangtokaha. Ia tom·bimonganio Garo Hills gimikni NGO-rang GHADC-o tom·aniko ong·atna re·bamiting somoio Rakesh Newalko ra·galbo, Rakesh Newal GHADC-ni CEM ong·na kraja, GHADC A·chik jatnisa, gipin jatni ong·ja, A·chik a·song tangbangchina ine chirik a·boke jegalangtokaha. Re·anggipa February 1 tarikoni Garo Hills-ni NGO-rang Rakesh Newal Sangmako GHADC-ni gital CEM songani gimin jegale Civil Disobedience Movement, CDM-ko a·bachengate salgni pen down strike, salgni NCM aro walo rama champengataniko ong·atani ja·mano brigipa phase-ko Sombal sal dipet a·bachengatai February 15 tarik Mongolbar saloni Sukrobar salona antigimik GHADC office-ko picketing ka·angna Sombal salo tik ka·angaha. NGO-rangni parakatani gitade, jena kingking Rakesh Newal Sangmako GHADC-ni CEM-ko ra·galkuja dipetna dondikgija jingjengataniko dakanggen ine tik ka·angaha. Chinga ru·uta bilsirangoni Garo Customary Law GCL aro Separate Electoral Roll-ko tarichina dabienga, indiba a·dok sorkari da·alona kingkingba ua GCL-ko pass ka·china a·dokni governorona watatkuja. Ia Separate Electoral Roll-ko tarigenchimode da·alo gipin jatrang vote pu·ona aro election-o susana man·jawachim aro ia Electoral Roll-ko tarie on·jani a·selsa da·alo indakgipa obostarang GHADC-o ong·enga. Khasi aro Jaintia Hills-ni ADC-o gipin jatrang bak ra·na ba election-o susana aro vote pu·ona man·ja. Uamang jattangni niamrangko tariaha. Indide GHADC-o maina man·ja, iara political game ong·jama, a·dok sorkari A·chik jatko kal·steke rojaengama ine NGO-rang a·dok sorkariko matnangangaha. Iarangsan da·alni kobol, knatimsoanina sakantikon mitela.